kados pundi pawartosipun kita sasae nggih. Ing video menika kula badhe ngrembak ngenani pokok budaya yaiku kerajinan batik tradisional saking tlatah Bojonegoro. Sedherengipun tepangaken nami kula Rimas Mustia Putri ning pungkasan 006 Prodi Pendidikan Nasional Sastra Jawi Universitas Negeri Surabaya. Nah, kagem ngrembak langkung jero ngenani batik Bojonegoro, kita sareng-sareng bakalan mirengaken wawancara kalian Bapak Wiranto minangka salah satunggaling pengrajin batik Jonegoroan. Lokasi utawa griyanipun Bapak Wiranto wonten ing ngajeng Taman Tirta Wana Dandet. Lokasi menika minangka pabrik kagem damel batik Jonegoroan. Kanca-kanca samenika kula sampun dugi teng Elsa Batik nggih. Teng Elsa Batik teng Dander. Lah niki kula kalian Bapak sinten? Bapak Wiratno. Bapak Wiratno. Nggih. Iki kula badhe wawancara Pak ngenani batik Bojonegoro. Nggih, batik Jonegoro. Nggih, pitakanan ingkang kapisan niku kados pundi sejarahipun batik Bojonegoro. Sejarahipun sebenarnya batik niku sampun wonten sejak moyang kita dulu. Namun di prasasai pemerintahan waktu itu pemerintahan Pak Yoto menyatakan paten batik, kemudian dimasyarakat berkembang sampai saat ini. Terus menapa ingkang dados motivasine panjenengan sehingga purun niki damel batik Bojonegoro? Mengenai tentang batik menika, batik adalah seni budaya bangsa sehingga wajib diuri segala usia, terutama muda, terutama rumah tangga, membatik juga semua kalangan, semua tanpa terkecuali harus mengenal batik sehingga tidak akan tenggelam gitu. Ajeng menapa mawon jenis batik Bojonegoro? Nah, jenisnya banyak sekali. Kados kayak api, kados colo, kados anggur derma, kados lain dan lain-lain. Yang penting itu sesuai grafisnya daerah sendiri, termasuk karena pati, jati dan lain-lain. Batik Tengul nggih wonten. Batik Tengul. Terus niki napa batik ingkang paling laris ngoten Pak, paling diminati ya? Ya, saat ini kula nika ndamel gebrakan nggih. Nah, motif lama sahabat dari besar. Sejak tahun 2011 sahabat besar hingga sekarang Batik Tengul itu yang paling laris sampai saat ini. Batik Tengul sahabat besar awalnya saya itu mengadakan bensu, kemudian dikenal luas hingga saat nikah ini. Batik Tengul nggih. Tengul, Tengul. Ajeng arti napa filosofine batik Tengul niku napa? Nah, itu Tengul itu istilahnya penakuan aja. Penakuan aja. Saking wayang. Ya wayang Tengul, wayang terbuat dari kayu atau kalau teater punya wayang golek. Harapan lokal itu di sini namanya Tengul, sehingga dikenal Bojonegoro wayang Tengul, sehingga terbuat motifnya yang wayang itu kita rubah yang besar sehingga bisa bertahan sampai saat ini sejak tahun 1917. Dangu. Ajeng napa wonten niki tantangan nalika ndamel batik Bojonegoro? Sebenarnya tantangan itu banyak sekali. Tantangan kita itu bisa membuat otak-atik motif itu. Khususnya membuat capnya. Kalau buat batik cap itu otomatis harus buat matrasnya atau capnya. Ya, itu tantangannya ya
yang luas yang gimana, yang disukai banyak orang yang gimana. Nah, walaupun batik tengul, tapi motifnya capnya itu banyak sekali. Nah, sedang, kecil, besar, ada yang gedengan dua, ada yang jodohan dua, terus sekaligus juga meraknya juga. Itu rangkaian dari motif tengul. Pakemnya wonten Pak. Batik tengul niki. Nah, pakemnya ya motifnya itu. Oh. Tidak ada pakem warna, tidak ada pakem yang lainnya. Oh. Yang jelas motifnya itu. Lajeng napa ingkang bentenaken yang membedakan batik Bojonegoro kalian batik sanesipun? Iya, kalau perbedaannya bisa juga lebih murah, bisa juga lebih apa ya namanya, agak padat. Tapi di Jalan sendiri saya yang mempromosikan batik Bojonegoro sehingga simple, tapi sesuai dengan karakter bajunya sehingga motifnya terarah atau pola. Ya, itu yang membuat Bojonegoro sedikit lebih mahal karena kerapian warnanya. Ya, sebagian besar batik Bojonegoro adalah coletan atau olesan. Lain dengan batik Tuban, lain dengan batik Asem, lain dengan batik Solo tidak. Pengerjaan sini lebih ribet, lebih ruwet, ya, karena setiap warna diterapkan di masing-masing motif itu berbeda. Ya. Tapi pengerjaannya bukan terupan. Kalau terupan itu identik lebih cepat. Nah, Bojonegoro batik olesan, betul kan? Motif lebih lama. Iki pitakenan pungkasan ya. Nggih. Pesan-pesan apa wae jangan kagem generasi muda Ya. supados saged nglestarikake batik. Saya harapkan semua generasi muda mau mencintai, mau memakai batiknya, mau memproduksi, kalau bisa paling tidak mau mengenal batik kita. Karena apa? Batik itu adalah seni budaya bangsa, wajib dilestarikan, wajib ditularkan sehingga tidak hilang, ya. Nah, hingga dulu hingga sekarang juga saya sebagai pengrajin itu adalah kewajiban saya untuk memperkenalkan batik ke seluruh semua kalangan. Ya sampun matur nuwun nggih Pak. Nggih, sama-sama. Sampun wawancara. Kados pundi kanca-kanca sampun ngertos nggih mengenai batik Bojonegoro utamanipun batik Kendari.
Pas mangkin video sakit untuk menawi wonten tutur atur ingkang lepat kula nyuwun abdi